Бу бэйэ килиэбэ оһохтон буһан таҕыстаҕына, кырдьык даҕаны дьиэ иһэ сырдыы уонна сылыйа түһэр. Оннуттан биллэн турар минньигэс сыт тэлэйэ түһэр. Маныаха килиэп астыырга үөрэнэн, онтон бэттэх сыл устарга өрүү бэйэ килиэбин остуолга уурар Дария Колосова Таатта улууһун ийэлэригэр бэйэтин сүбэтин, аматын эттэ уонна килиэп астыырга үөрэттэ. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Көрүн эрэ, бу маннык буолар. Үллэр, пузырек бөҕөтө буолар, э? Алгыс балаҕан Дария килиэбин дырыгыл сытынан тобус толору. Таатта оҕото дойдутугар аһытыылаах килиэп кистэлэҥин кэпсии, тапталынан оҥоһуллубут бэйэ килиэбин амсата анаан-минээн кэлбит. Дария Колосова сыл устата килиэп астыыр эмин-нэмин билэн, илиитэ бара үөрэнэн, билигин бэл бисквиккэ, блиныга тиийэ бурдук аһын барытын аһытыылаах эрэ ньыманан астыыр. Колосовтар бэйэ килиэбин амсайыахтарыттан маҕаһыын бурдук аһын умнубуттар. Таһынаа маҕаһыын диэни мин умнубутум эмиэ ровно биир сыл буолла. Уонна былаана бу биһи уопсайынан оптовайга сылдьабыт, продуктабытын атлаһабыт, уонна биэһэн киилэлээх бурдукпун атластым даҕаны, миэнэ аһытыым куруук баар. Очоҕуна миэхэ килиэбим баар, туох баар сладкай выпечкам барыта баар. Туу даҕаны таһынаа маҕаһыынтан иһин ылбаппын. Ол эбэтэр киһи семейнай бюджетигэр оҕустарбат буолар эбит, экономнай буолар эбит. Уонна аата уонна килиэппит быллаҕына били туһалаах эрэ диэн буолбакка, минньигэс, иҥэмтиэлээх, ийэ бэйэтэ дьиэ хаһаайката астаабыта быдан ордук буолар быллаа дии. Сүбэ ама алгын баҕалаах Таатта далбар хотуттара Дария туһунан социальнай ситимҥэ истэн билэллэр, кэтээн көрөллөр эбит. Бэйэлэрэ килиэби астыы үөрэниэн баҕалаах буолан, сорохторо өссө холоно сылдьыбыт үөрүйэхтээхтэринэн Дария тэрийбит көрсүһүүтүгэр үөрүүнэн кэлбиттэр. Бэйэ килиэбин кытта үүттээх, чэйдээх сандалы тула олорон, уруккуттан билсэр дьон курдук үөрэ-көтө кэпсэтэн, сүбэ-ама үллэстэн, санаалыын астыннылар. Закваскаччан уопсайынан бэриски, то барыта астынарбылааги, иһин күннээҕи били күнээ килиэп да буолбакка холобур атын аһаҥҥа астахха сөбүттэн биллибит, онно үөрэннибит. Ити заместырбын иһин, буккуйарбын иһин хайаабыт эбиппит. Оттон кэлэммин өссө көрдүм, элбэҕи биллим. Хайдах астынарын тугун биллим, килиэп форматын да ыллым, уоннаттан бэйэм дьиэ кэргэммэр, бэйэм оҕолорбор туһалаах минньигэс килиэбинэн күндүлүөмүнэн эрэнэбин. Сыттыын уратытын, амтанныын минньигэһин ааһан, олус тотоойу уонна иҥэмтиэлээх килиэп кистэлэҥин билбит ийэлэр аны мантан инньэ дьиэлээхтэрин бэйэ килиэбинэн үөрэ күндүлүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Саҥа күн, Таатта. Килиэбэ суох сатаммаппыт, бу килиэп биһиги күннээҕи олохпут, оттон саамай суолталаах аһылыга буолар. Онон сыана ыараан турар кэмигэр дьиэҕитигэр бэйэҕит хлебкитин оҥостон, ону тото-хана сиргитигэр баҕара хаалабыт.